goute, goute, goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Fer agoute, fer agoute, fer agoute donn mo kamwad. Fer agoute, bon briani ek satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, tiana pouri, gato zinzli. Fer agoute donn mo kamwad. Fer agoute, fer agoute donn mo kamwad. Fer agoute, partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer agoute. Bienveni dan enn nouvo epizod de Fer Goute. Ki pozision, Ashley? Mo bien, twa? Mwa, mo korek. Eski zot, zot bien? Be, mo espere zot bien, parski pou zot zordi, nou dan enn plas ki boukou dimoun pandan enn an inn dir nou vini. Zisteman, e la nou trouv nou dan Plaine Verte, dan sant Plaine Verte. E Plaine Verte, li osi koni pou diferan manze ki ena diferan baz goute. Donk, nou pou esey fer nou maximum pou al diferan plas pou fer zot dekouver ki bann baz ki ouver dan Plaine Verte dan laswar. E osi, Kevin, se apre enn long tsak ki nou pe vinn lor sa baz la. Alor, nou dir zot swiv nou pou sa nouvo lavantir ki apel Fer Goute. Fer agoute, fer agoute. Ena boukou lotel dan Moris, Kevin. Zisteman. Me selman dan Plaine Verte, ena enn lotel spesial. Zisteman, nou pa gagn drwa vinn dan Plaine Verte e nou pa vinn dan sa lotel la. La, nou pe koz lotel Pakistan, Ashley. Li repite, li inkontournab pou enn rezon, Kevin. E pou kone kifer li inkontournab, swiv nou pou nou al dekouver lotel Pakistan. E vwala, lotel Pakistan, zot tou inn dir nou vinn isi. La, nou ena misie Javed ki pou donn nou enn ti deskripsion de Pakistan. Bonswar, misie Javed. Bonswar, bonswar. Ki manier? Korek, sa va? Sa va. Sa fer nou enn gran, gran plezir pou vinn dan lotel Pakistan, parski tro boukou dimoun inn dir nou, si nou vinn dan Plaine Verte, nou oblize vinn Pakistan. Me dir nou kifer sa, listorik inpe, kan sa koumanse? Bon, lotel Pakistan existe plis ki 80 lane. Mwa, mo katriem zenerasion, katriem relev, e per an fis, per an fis. E nou repite pou bann dipin tikka, katles, dan bann gramatin, nou ena bann kari, bann mini kari indien, nou ena bann tandoor naan ki nou fer, bann broset, tousala. Me malerezman, bann broset la, ale la, termine, me demin, kapav gagn li, me la, zot kapav gagn bann tikka, katles, kotlet, bann dipin, diber, avek dite. Dite. Me li osi bien repite pou sa dite la, non, Kevin? Pou sa dite la, sa dite spesial la. E Javed, zisteman, e Javed, dir nou, lotel Pakistan ouver ki ler normalman? Ah, lontan pa ti pe ferm ditou. Pa ti pe ferm, pa ti ena Me pa ti ena laport, pa ti ena laport. Me aster la, ena laport, li ouver 8 er ziska 2 er dimatin. Toulezour. Me ena rele, ena bann rele. Ena rele, fer bann shift, me selman Enn zour ferme, se pa rele, non? Non, non, toulezour ouver. Oh, mama. Toulezour. Toulezour. Dite 7 lor 7, frer. 7 lor 7. Dite 7, pa zis dite 7 lor 7, nou ena osi bann Katles, tandoori, gato. Dipin pe touye laba. Ti gato pima, bien sir. Pa trouv sa la. Ti gato pima, bien sir. E so. So. Me la, Javed, dir nou, ki to pou fer nou goute zordi la? Fer zot manz enn dipin tikka. Enn dipin tikka. Wi, avek gato pima so, mo fer zot bwar enn dite. Sa ki bon. Me tradisionelman, nou al asiz kot bizin asize. Mo fer amenn li pou zot la. Korek, mersi Javed. Ale, mersi. Mersi. pare, mesie. Kan pe dir ou, dite la so, li bouyan. Mama, ti arive li so. Li so, anfin. So, pa atrap li la, kot inn arive la. Me se enn de bann spesialite isi a Lotel Pakistan, kot dite la telman so ki zis Kevin kapav bwar sa, parski li, li swaf toultan. Nespa? Zisteman, Ashley, e nou pena zis dite, nou ena katles, tika, gato pima. E biensir, si li tro fad pou zot, disik ar zot. E, dir ou kouma avoy lame disik la. Bann seki kontan bwar bien dou, zot pous zot bann sugar. Bann seki kontan, bann seki kontrol diabet, zot limit sugar. Apre, ki nou ena ankor? Katles, tika, gato pima, dipin, diber, fromaz. Oh, mama, oh. Tou seki spesial isi a Lotel Pakistan. Zisteman, e tou zafer so la. Oh. Tou zafer so, so dipin, so tika. E gran spesialite isi, Kevin, se sirtou ki li ouver ziska tar. Ouver ziska tar. E la, enn zafer ki ena intrig mwa. Fromaz ek diber inn fonn. Non, ziska nesesite. Wi. Non, mo kapav montre zot, hein. Dir ou dipin la fer, ah. Fonn. Interesan. Interesan. Me selman pou nou amelior nou dipin, Ashley, nou bizin... Ki to bizin fer? Met de gato pima. To pans mari lwin de twa. Nou bizin met de gato pima. De, sa enn pou fwa la. Gato pima la, se... Met enn ti gato pima, de ti gato pima. So krokan. Ta manz dipin, Ashley? Eh, pa vre. Koze, katles ki pe dir. Donk, ayla ankor enn spesialite isi a Lotel Pakistan, seki zot fer zot prop tika. Donk, fritir, kwison, tou zafer in-house. E osi, dan gramatin, Ashley, nou ena so bann ti meni indien, so bann ti farata, diferan kari osi. Diferan kari. Ena enn zafer diferan dan dite la. Ena sa tous, on va dire, bien oriental, me selman anmemtan bien morisien, bien lakaz, me osi, kouma dir zot, apar. Zisteman, Ashley, nou gagn linpresion parfwa, kan nou vinn kot Pakistan, nou dan Lenn. On va dire dan Lenn. Avek sa mouvman ki ena la, ti gato pe sirkile a la minit. Donk, si zot anvi sa lanbians la, sa bann saver la, sa gou la, sel ladres dan Plaine Verte, Kevin. Zisteman, kot Lotel Pakistan, li ouver toulezour, 8 er a 2 er dimatin. Vinn gout so bann dipin kari gramatin, vinn bwar so dite kan zot anvi. Cheers, mo frer. Cheers tou. Me normal, bro. Dan lizie, dan lizie. Dan lizie. Inportan, la. Lizie blan, hein. Eh, mwa, mwa la. Fé a goute, fé a goute. Bann la lem ke. Tchou. E vwala, nou lavantir pe kontigne dan Plaine Verte. La, nou trouv nou enn baz ki boukou dimoun inn dir nou vini aste kot nou ete. Zisteman, nou kot Elizabeth Burger and Grill, nou pa ti kapav pa vinn la, Kevin. Zisteman, me pou kone ki nou ena pou goute isi, la nou pou koz enn tigit avek Eder. Eder, rebonswar, mo frer. Korek? Sa va? Sa va, mo frer? Sinon, Eder, donn nou enn istorik de Elizabeth Burger and Grill. Burger and Grill koumanse enn zafer 7 an de sela. Enn family business, mwa, mo frer, Altaf, nou koumans sa. Koumanse bien tipti, me peti a peti, kouma dir, sa pe grandi. E ki bann meni ki to ofer isi? Nou fer agnew, steak, file poule griye, bann poule kroustiyan. Sa ki dan grill, sa ve dir? Zis, pa zis grill, nou fer bann pies osi, bann pies poule, fry. E sinon, ki bann ler ouvertir? Ler ouver, nou ouver apartir 4 er dan lasemenn. Dan lindi, nou pa travay. Dan mardi a zedi, nou travay apartir 4 er ziska 10 er 30 leswar. E wikenn? Wikenn, nou travay ziska 11 er leswar. E dan samdi, nou travay enn zourne. Me dialog vreman interesan, Eder. Me dir nou, ki to pou fer nou goute zordi? Nou program se goute, donk vwala. Ki to kapav ofer nou? Nou gout enn agnew, enn shish kebab. San problem, nou tann. Spesialite, spesialite de la mezon, sa. Wi, nou tann sa. Serye. Me la, spesialite, me La, mo manz enn patat gotia apre. Ale, seye. Ok. Zot enn dwa. Nou pou al lor enn renovasion. Dan 2 semenn, nou. Lavantir la kontigne pou zot, inn ariv ler pou nou manze, e zot kone nou fin. Seki nou ena isi, nou ena manze. Kot ena manze, ena nou, kot ena nou, ena manze. Wi, ena kouto osi, ok? Nou partaze ki... Non, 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 ase. Ase. Ah, ok, sorry. Mwa, kot mwa, mo ena enn pita agno, biensir avek so frit, so lasos. So chip, so frit, so frit. Wi. Kot mwa, mo ena enn shish kebab pou zot. Poule, biensir. Pa vre, vre, lame, kouma dir, to kot fami ki la. Wi. E biensir, mwa, mo bien garni ar poule. So, pa dir ous, bien so. Mo kas li koumsa. E li fer bouyan. Li bon pou fer resortir ki isi, kot Elizabeth Burger and Grill, ou gagn variete meni, ke se swa pita, shish kebab, wrap, poule griye, peu importe. Peu importe. Se enn plas ideal si zot gagn enn ti fin oubien enn gro fin, se enn plas pou zot. Peu importe zot fin ki groser. Seki interesan osi, Kevin. Wi. Enn plas pou kas enn poz, pou asize trankil, ti televizion, ainsi de suite. Ki to bizin plis ki sa? Manze, manze, mo deranz pa. Kouma nou trouve Kevin, lane sanze, li ap sanze, li zafer normal, li fin garson la. Non, pa zis televizion, li klimatize, to bien konfortab. Wi, si lalimier tou trankil. E an mem tan, nou pe kapav get dan lakwizinn osi, ki pe deroule, kouma bann la pe fer bann meni, et cetera. Bon, non, kot mwa, hein. E kouma nou pe dir depi taler la, aste pa pou aret so manier. Osi, pou zot isi, seki inportan, zot trouve direkteman ki pe fer dan lakwizinn, Kevin. Enn bann live cooking deroule, kot zot trouv grill la pe organize devan zot. Sa donn zot plis kouraz, biensir, pou goute. Me bann lasos dan nou la, mo pa tro kapav explike, bizin goute mem sa. E pou tou bann dimoun ki comment, Elizabeth, mo tir sapo, mersi boukou, hein, parski gras a zot ki nou pe gout sa la, Kevin. Mari bon, fondan, bien so, chips krokan, agno so lasos, grav. E osi, pou tou bann dimoun ki pa konn Elizabeth Burger and Grill, pa bliye vinn fer enn letour isi, hein. E me wey, Kevin. Fer pa per, frer. Non, me normal, to bizin dir bann la kot li trouve, hein. Zisteman, normalman, isi, nou apel li Sir Abdul Razak Mohamed, me boukou dimoun konn li kom Route de Pamplemousses. 36 Route de Pamplemousses, zot pou gagn Elizabeth Burger and Grill, avek tou so bann dimoun ki pe travay pou donn zot enn bon saver, enn bon meni. Donk, vinn isi, vinn zwenn Haider ek so frer pou kone kifer Elizabeth osi popiler ki sa. Koumsa, bon, sa nou reve. Zisteman, nou dir zot, nou retrouv zot enn ti moman. Antretan, nou esey kontign. Hein, nou kone, lame gos, lame drwat. Bon apeti pou zot. Fé a goute, fé a goute. E vwala, nou balad pe kontigne dan Plaine Verte Ashley. Zisteman. La, nou trouv nou kot Hood Late Night Grill. Kebabish. E nou an konpagni de bann klian fidel. Bonswar, mesdmwazel. Bonswar. Sa va? Prezant zot mem. Donk, mwa se Jazir, ki tu connais, e ma kouzinn Shamima. Dakor. E zot vinn la souvan ou? Wi. Donk, mwa, normalman, dek li gagn lokazion, nou pase, me sinon, kan mo bann kouzinn sorti lexterier, donk se enn de bann plas ki mo zis, mo bizin amenn li omwin vinn goute. Me kifer? Kifer sa? Bien evidaman, parski se enn deza saler la, to gagn bon manze. E, kouma mo dir, to gagn variete de bann pla. Dakor. Bon, bon, bon. E li bizin bon. Biensir. Me pou nou konn sa, zisteman, la nou pou al koz avek Asi, pou nou konn inpe ki to pe fer isi, ki bann meni ki nou propoze, e to, biensir, to fer nou goute osi. Normal. E sinon, Asi, dir nou, sa plas la, depi konbien tan existe? Normalman, isi la, li fer 8 an, nou la. Sinon, lexistans Good Day Night Grill, li kapav 26 an. Kifer Good Late Night Grill? Kifer sa nom? Be mo papa ki apel Good. Ok. Be donk la, vi ki travay aswar, wi, be la, li desid pou met so nom Good Late Night Grill. E seki mo'nn aprann ki ena enn spesialite. Vre? Ah wi. Nou pou goute la. Be si misie la fer nou goute, nou goute. Normal. Mamzel la, si la tann tro bon, nou goute. Me ki spesialite ki nou ena isi, hein? Nou ena, kouma, pita bread, nou ena bann rounder, nou ena broset, e sirtou bann chicken leg, lapis. Dakor. To pa kapav atann, to manz grinzez la, to. E sinon, madmwazel, zot, ki zot pou goute la, hein? Bon, nou pas komann enn pita bread avek enn pin broset. Pou pase sa? Espere. Nou vera bien. Si pa kapav, nou la pou goute. Me selman nou volonter, nou, hein, nou donn koudme. Me mo frer, seki nou bizin twa. Fer goute. Ok, ok. Wi, ok. Ale. Seki interesan, Kevin, pa'nn tarde nanye. Zisteman, Ashley, e la kot mwa nou ena enn bon gril, poule griye. Dakor, kot mwa nou ena enn rounder tradisionel a la Hood. Ek to'nn fer enn ti faver, to'nn donn mwa enn ti pita, parey ki ena la, ena sanze, to'nn vinn inpe dimonn. Bien zenere. Li bon, li bon. Me nou goute, nou goute, gete twa. Nou goute, mo goute. Touzour, touzour. Gout kot twa. Wi. Sa, sak fwa nou dir kan enn manze so, li rann de fwa pli bel. Donk, normalman, kot Hood Late Night Grill, li ouver toulezour apar mardi, Ashley. Ki ler? 7h30 ziska 1h pou zot. E dan wikenn, ziska 2h. Donk, ena foul letan pou vinn pas komann, pou vinn goute, pou vinn seye. Osi pou zot, ena bann lasos homemade isi, seki rann li pli spesial ankor. Seki nou aprann, Kevin. Wi. Enn lasos ki apel tahini, a la baz de sezam, lavand e dile kay. E donk, kot mwa, mo gagn enn gou pistas osi, Ashley. Donk, ena enn lasos pistas ki zot mete ki pou rann sa gril la boukou pli interesan. Kouma sak fwa nou dir, nou kapav manz mem manze diferan plas atraver lil, me li diferan kifer? Akoz zot fason fer li e zot bann homemade spesialite li diferan. Parski sak plas ena so sekre. Donk, pou dekouver ki sekre zot ena isi, nou konsey zot vinn goute zot. Ay la. E zisteman, la nou fer enn apel a tou bann dimoun, si zot pe gagn fin aswar, dan Plaine Verte, ena bann bar ki ouver ziska tar. Par exanp, nou ena Hood Late Night Grill. Vinn fer enn letour, so lakey bon, enn ti bar, asize trankil, e manze la osi. E bon, nou pa pou koz tro boukou parski nou bann manze pou fre. Nou dir zot, nou retrouv zot enn ti moman, nou les noumem organize. To ena rezon, frer. To ena rezon. Nou organize pou. Bon, selman. Mo pe partaze, bon. Fer a goute, fer a goute. Depi lasware nou koumanse, nou pe mari manze pou zot. Me inn ariv ler pou refrwadi lestoma, Kevin. Zisteman, e la nou pa pou fer tro bel ler nanye, nou fer zot dekouver Magic Ice Cream. Check li. Sinon, kouma sa? Sinon, korek. Sa va? Sa va. Bon, ou kone pa tro tar, pa nanye, me selman enn bon ler pou manz enn bon ice cream. Ou pena enn bon plas. Pena enn bon ler pou manz ice cream. Me fer goute, mo frer. Mo prepar zot enn Death by Chocolate. Ki sa? Enn Death by Chocolate. Frer, mo koz zenn, frer, mo touy mwa, stand up. touy nou ar sokola. Eh, explik nou la, to zongle sokola avan. Zongle sokola. Sokola lor sokola. Sa ki se enn pla glase a mwin 30 degre. Enn pla, ouais. Ah, met ledwa la, frer. Met ledwa, frer. Tipe la, ouais. Donk, sa fer lontan to fer sa, twa? Ofet, sa fer 3 an nou introdwir sa Moris. Dakor. Mo frer ti an etid an Frans. Ouais. Lerla ti ena enn kamarad, li amenn Zapone. Ouais. So papa mem ki amenn sa konsep la an Tayland. Ok. Lerla mo frer inn fer enn kour kote ar kiliner. Ouais. Li fer kote patisri, 6 an inn aprann. Lor kote deser, lor kote manze, tou bann zafer. Apre, nou amenn sa konsep la Moris. Dakor. La, voilà, swiv to, swiv to osi. Nou ekri, ena enn a Beau Bassin, ouais, kot legliz Sacré-Cœur. Avek mwa, mo ena enn isi, a Port Louis, rout de Pamplemousses. E kifer sa nom Magic Ice Cream la? Akoz li mazik dan labous. Meyer repons, mazik sa. E zisteman, sa, ouais. Ena enn lar, ena enn lar pou fer sa. Ena enn, koz la, la. Ena enn melanz sokola. To bizin pran for tou, pitin. La, non, non, pa fer sa, pa fer sa, pa fer sa. E la, nou trouv mem konsep ar kebab. La, nou gagn ice cream, wi. Bon, la, to poz enn karo la. La, nou tal li. La, nou tal li, dakor. Savedir, konsep la, se bizin kraz, melanze net. Nou melanze maximum. Ouais, dakor. Apre, nou tal li lor enn plak. Me selman to fer tou, to fer sa lor enn zanr glason, enn plak. Enn plak glas. Enn plak a mwin 30 degre. Mwin 30 degre. To kapav res ladan. Ale, frer. Non, la, pa fer so, sa la pou zot. Me ice cream la, vreman, li ideal. Mersi, papa. Mo pe ouver enn lot anplasman. Dakor. Vizavi Elizabeth Green. Ok, donk dan Plaine Verte mem, Magic Ice Cream pou touzour la. Zisteman, li pou vizavi Elizabeth Grill, ki trouv dan Plaine Verte. E laba, nou ena bann zafer spesial, kouma mo fer, ki nou ena? Sorbet, crêpe, waffle, milkshake, mini pancake, to pou ena enn melanz. Donk, inpe de tou pou zot. Donk, mwa, trouve sorbet sa, mama. Me selman bizin enn lar pou fer sa, hein. Zisteman. Parski bizin inpe fizik. Bizin inpe fit tou sa, frer. Pa mem bizin solid, sa. Nou fer gym la lor plak la. Lor plak la, dakor. Bon, la, to fer enn roulo ar li la. Ok. E sa ki vinn dan ti bol la, Kevin. Ba, oui. Non, mo pe eksplike sa. Bon, pou goute, mo fer ta kone kouma ete. Dakor, dakor. Me se pa kouma sa, se pa kouma sa, non. Ouais, dakor, ok. Fer, mo pe met enn mari zefor tou. Dakor, li. Mo fer enn devan. Eseye. Sa, mo pa kone, zot pa riy mwa, se mwa, hein. Ok. Ala la, ala la. Ah, ki to pe dir, twa? To pe dir travay, frer. Perdi, ala la. Non, koste, koste, koste. Bizin pran par laba mem sa, par isi pa kapav. Ah, eseye. Atann, gagn zouzou la, Kevin. Si nou vinn ansam, Kevin. Sa, eseye. Ouais. Bon, eh, vas-y, ala, ala. La, li grav, la. La, li grav, la. Ouais, serye. Ale, kontigne, frer, to parl pli bien. Bon, dir nou inpe. E enn bann sorbet koumsa, ki pri nou kapav gagne, anfin, ki range? Savedir, mo ice cream, li koumanse a 50 roupi. Dakor. E lor mo menu card, li al ziska 125. Me plito... Mo kapav fer enn bann add-on, azoute. Konbien to anvi add, to kapav. Seafood. Se zanti. Magic Ice Cream. Ouais. Ti nimero telefonn, tou lor cup la. Zoli ti cup. Ah, ti tissue bien servi. Ah, waw. Ale, bon, bon, bon. Goute. Kouma pou koumanse? Enn saver extraordiner, enn melanz gou. Enn melanz gou sokola, diferan gran mark sokola. To gagn li? Ouais. Ouais, ouais. Non, sa pa diferan. La diferan boukou. Parey. Parey. Eski Magic Ice Cream, li kapav bouze al dan bann evennman, corporate? Normalman, nou fer boukou bann event. Ouais. Bann event kouma aniverser Moris sa ki organize. Ena bann maryaz ki nou deplase, nou ale. Plis ki 500 dimoun, 600 dimoun, nou fer laglas sir plas devan tou zot bann invite. Koumsa mem la? Ouais, sa bann sa, mwa, ede koumsa. Nou organize, nou travay. Me se sa ki bon. Pa zis gou la ki bon, se la prezantasion. Servis. E servis e osi preparasion. Se deza enn spektak, ou konpran? Spektak. Mo sir ta dimoun abitie antoure, gete kouma organize se spektak. Me la, seki nou pou dir twa, mari bon. Donn nimero telefonn pou bann dimoun kapav kontakte twa si zot bizin to servis, to sorbet, oubien si mem to bizin deplase. Li sinp sa, ke si zot bizin Magic Ice Cream. Koumsa. Li sinp sa, zot anvi bon ice cream, organize kouma bizin, orizinal, telefonn lor 59 10 11 15. 59 10 11 15. 11 15. Pena erer. Me Asraf, nou dir twa mersi boukou. Atann, pena kou, anfin. Ouais. Donk, Asraf, nou dir twa mersi boukou. Mersi, ouais. Sa fer nou enn gran plezir pou vinn kot twa. Mersi. E sur ce, bann telespektater, nou dir zot, aste ena move manier, kom dab. Me si zot interese pou gout sa nouvo tip ice cream la, pa bliye vinn fer enn letour dan Route de Pamplemousses, Chemin Coton. E vwala, nou lemision pe tir a sa fin isi, Ashley. Nou'nn pas enn mari bon moman dan Plaine Verte. Enn mari bon moman, nou'nn bien goute. Ki li Pakistan, ki li kot Elizabeth, ki li kot Oud, ki li kot Magic Ice Cream. Enn zoli sware dan Plaine Verte, Ashley. Me ena ankor boukou pou kapav goute. Zisteman. Kouma nou dir, nou fer nou maximum, nou montre zot seki nou kapav, me biensir, Plaine Verte pa mank manze. Fer enn letour si zot anvi dékouver Plaine Verte. E la, nou ena enn ti mesaz, enn tipe bien tris pou zot, Ashley. Gagn li, frer, we. Hein? Donk, se nou dernie epizod Fer Goute pou sezon. Hein, nou bizin presize ki li. Zisteman, se dernie e 36em epizod de Fer Goute pou sezon 1, Ashley. Nou tenir sa lokazion la pou remersie tou bann dimoun ki ed nou, sirtou nou bann sponsor ki ti la depi komansman. Zisteman, osi, nou ena misie Dourgesh Mangar. Sanjivan Morde. Nou ena osi Cathy pou make-up, ki enn sezon inn ranz nou kokas, mersi. E biensir, a zot piblik, san zot, nou pa ti pou la. Zisteman. E osi, Kevin, fode pa nou bliye, si piblik inn kapav trouv nou, si sponsor inn kapav gat nou, si Cathy inn kapav fer make-up, se sirtou akoz lekip Arkimaz ki deryer kamera, ki prodwir lemision dan so lintegralite pandan enn sezon antie. Osi, li inportan fer zot kone ki nou laport li ouver pou tou bann kolaborasion ki nou kapav fer. Si zot ena enn ti biznes, zot anvi promouvwar zot biznes, pas a latele, be avoy nou enn mail lor sa ladres la, ou telefonn nou lor sa nimero. Nou travay ansam pou gete kouma nou kapav fer sezon 2 pli for pou ki zot bann Morisien e tou dimoun ki get Fer Goute kontign apresie. E la, biensir, nou pa bliye bann dedikas, Ashley. Nou koumanse par Ali Ashal, Parvez, demande par Zahira de Terre Rouge, Ashley. Ashwini ki fer enn ti koukou a son peti kouzin, Keshan, ki an Frans e ki bien kontan get lemision. Keshan, salut. Ashwini, mersi pou to mesaz. Nou ena osi Miss Razia de Moka, enn gran fans de Fer Goute, enn ti koukou a ou, Miss Razia. E biensir, tou bann ti zanfan, gran zanfan, mwayin zanfan ki pe get nou, koukou a zot. E sur ce, nou dir zot bon apeti si zot pe pas atab. Kontign swiv nou lor bann senn MBC, sak samdi MBC 2, 6h30, dimans MBC 5, 8h30. Si zot rat tousala, merkredi, redifizion MBC 3, 20h05. Osi, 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 Kevin, bien inportan, like nou paz lor Facebook, subscribe lor YouTube, follow lor Instagram. Donk, nou retrouv zot semenn prosenn pou enn lot emision ki apel Fer Goute! Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Fer Goute, Fer Goute, Fer Goute, donn mo kamwad. Fer Goute, bon briani, satini, ti dal pouri, kotomili, inian min bwi, chana pouri, gato zinzli. Fer Goute, donn mo kamwad. Fer Goute, Fer Goute, donn mo kamwad.